نداء الإسلام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. نحمده سبحانه وتعالى ونشكره، الذي جعل لنا موسما لنيل العفو والغفران. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خير من صام وصلى، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بدعوته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. خالدين فيها أبدا. وقال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Mauli dayn didtu, manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala tiranan, iban sabarang sin masakup abutan sin pagpamahalayak ini. Yari na isab kami manga kataw-taymanghuran niyu gumanap sin pangadjian. Amu in masi-masi kitaniyu pangadjian ha lawm sin Ramadan al-Mubarak. Pag-us-usan taniyu sumaggaw sin pagtagipun iban sin sabarang hinang karidaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu in mangdahi hipakaikalasa kātu'niyu sin Allahu Ta'ala ha pagdunya taniyu. Damikkiyan bang mayan kitaniyu masannyang ha waktu manaykud kitaniyu dayn di ha dunya ini. Manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in pangadjian natu' ha mahapun ini, in pagtaat pa Allahu Ta'ala, iban pag-ibadat, iban sin sabarang hinang marayaw, mahinang yadtu sabab sin hikaulung kātu'niyu sin Allahu Ta'ala, sin hikaampun sin dusa taniyu, iban papagbarakatun sin Allahu Ta'ala in katan pakaradjaan taniyu. Awla-awla na karidaan kitaniyu sin Mahasuchi, Mahatinggi, Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yan, manga anak apu' ha tiranan, sabbutun taniyu in pamahalayak sin nagpapanjari kātu'niyu. نداء إلهي. Panawag-tawag dayn ha Mahasuchi Mahatinggi. Mari kātu'niyu. Hari namu' pa yadtu malilay. Manalam-salam kami kaniyu sin salam makamataud. Pagbay matahan taniyu dayn di ha dunya. Damikkiyan pagbay matahan taniyu ha adlaw kana-kana. Ha lapal, Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Panawag-tawag sin Mahasuchi Mahatinggi. يا أيها الذين آمنوا Manga kamu bariman, hisiyu sila yan, in manga bariman yan? Amu in iyaammalan nila in rukun iman unum. Iyaammalan sin jantung nila. Iyaammalan sin pitu anggawta' baran nila. Iyaammalan sin suwara nila. 24 ka jam. Dum iban sin adlaw. Ha katan bulan. Awla-awla na ha bulan ini. اتقوا الله. Pagmabuga' kamu tuud pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. وكونوا مع الصادقين. Iban awna niyu, ayaw kamu mutas. Unu-unu na in jumaturi ha babaw sin gumi kahalan sin manusiya' magkahi. Ayaw kamu magbutas-butas. Ayaw kamu mutas kanila ini. وكونوا مع الصادقين. Ayaw kamu mutas dayn ha manga tau kanungnungan kalasahan sin Mahasuchi Mahatinggi, amuna in manga sila sadiqin. Hisiyu sila yan? Nagsasabunnal pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Parsugpatan salaggu'-laggu' in manga sila ini. Di' kitaniyu pabutasun sin Allahu Ta'ala kanila. Sabab biyubu' kanila sin Allahu Ta'ala in partabangan dunya iban partabangan ha adlaw akhirat. Awla-awla na tatabangan sin Allahu Ta'ala ha bulan ini. Bang nila maparayaw in pagtaat nila. Bang nila maparayaw in pag-ibadat nila. Bang nila maparayaw in hinang hipapahinang kanila sin Allahu Ta'ala. Sabab yadtu hirihil kanila sin Allahu Ta'ala in upat nasabbut. Hikaisa ridwanullah. Bang natu' naparayaw in pagtaat taniyu, in pag-ibadat taniyu, in hinang taniyu pamarayaw hipapahinang sin Allahu Ta'ala ha bulan ini, dum iban sin adlaw, magrida kātu'niyu in Allahu Ta'ala, makuyag kātu'niyu in Mahasuchi Mahatinggi. Manga anak apu' namu', magkagunahan kitaniyu magsama-sama karidaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yan, parman pa sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. Sabunnal-bunnal tuud parman sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in manga sila bariman, wala' nabugtu' in pagsugpatan sin pagkabariman nila tudju pa Tuhan. Damikkiyan tiyapilan nila sin hinang kabayaan sin Allahu Ta'ala tapil sin iman nila. لهم, awn kanila yan dayn ha Allahu Ta'ala. Di' natu' kagunahan in dayn ha tau pa tau bang bukun dayn ha Allahu Ta'ala in puunan niya. Sukutun kitaniyu sin nagdihil kātu'niyu. In Allahu Ta'ala bukun manukut, siya mangdihil, mangganap. Didtu na ha adlaw gana-gana, asubuhun niya, unu in hinang mu sin dihil ku, iban sin giyanap. لهم مغفرة وأجر عظيم. Awn kanila dayn ha hadarat sin Allahu Ta'ala duwa. Unu in duwa yan? Kaampunan. In panghinduwaan natu' dum iban sin adlaw. Bang mayan kitaniyu anugharaan sin Allahu Ta'ala kaampunan ha kabuhi' taniyu, dahun taniyu pa adlaw gana-gana. Sabab nag-amay-amay in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nanawag-tawag kātu'niyu sin papagsaddiyahun sin kunsum, ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Pagsaddiyahi niyu in kamatay. Ha bulan ini, manga anak apu', bukun magsaddiya sin kabuhi'. Magsaddiya sin kamatay iban sin kabuhi'. Mag-double time kitaniyu ha hinang kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ayaw kitaniyu mag-double time ha hinang kabayaan natu', way hikatungbas natu', ha hinang natu', in manunungbas, in mangdirihil, Allahu Subhanahu wa Ta'ala. لهم مغفرة. Parman sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, tiyatagamahan namu' sila yan kaampunan. Unu in kaampunan tiyatagama kanila? Bang mayan piyarayaw nila in pagtaat nila, piyarayaw nila in pag-ibadat nila, piyarayaw nila in hinang hipapahinang kanila sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. بدلت سيئاتهم حسنات. Gantian na sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in nahinang nila mangi' pa hinang marayaw. Kakuyagan dakula', manga anak apu'. Labi dayn sin kuyag siyuysuyan kaw awn dihil kaymu, awn hipara kaymu. Anarun natu', pilay dum da kuman, pilay adlaw da kuman, in kuyag kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ha lawm pagtaat natu' kaniya, ha lawm pag-ibadat natu' kaniya, ha lawm sin amal taniyu, unu-unu hinang hipapahinang kātu'niyu sin Mahasuchi, Mahatinggi, Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu manga anak apu', dayn ha sabab yan, sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. عن ابن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الأعمال عند الله. Kiyabaytaan kitaniyu awn manga hinangun, hihinangun sin kitaniyu ha hadarat sin Allahu Ta'ala. Na hati niya, awn hinangun taniyu in atulan dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ayaw sadja kitaniyu maghinang sin hinang wala' duun in atulan kabayaan sin Mahasuchi Mahatinggi. Hikaisa hinang, عمل فمن لقي الله يعبده مخلصا لا يشركه به شيئا وجبت له الجنة. Sabda sin Junjungan alayhi salatu wassalam, hisiyu-siyu in tau nagtag-ipun pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in pagtag-ipun niya, yaun in kaikhlas niya, yaun in yakin niya, yaun in kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ولا يشرك به شيئا, sarta' wala' niya liyamuran in pag-ibadat niya, in pagtaat niya, in katan hinang hipapahinang kaniya sin Allahu Ta'ala, wala' niya liyamuran, siyakutuhan sin pagtuhan dugaing dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sabda sin Junjungan alayhi salatu wassalam, وجبت له الجنة. In siya yan tau surga'. Mayta' siya nahinang tau surga'? Naparayaw niya in pagtaat niya. Naparayaw niya in pag-ibadat niya. Naparayaw niya in hinang, unu-unu hinang paldaakan kaniya sin Allahu Ta'ala. Unu in hati niya naparayaw niya, miyagad siya ha atulan biyayta' sin Allahu Ta'ala ha Qur'an niya, iban hadith sin Junjungan niya, alayhi salatu wassalam. Yadtu ini kaisa, manga anak apu'. Hikaruwa, عمل فمن لقي الله قد أشرك به شيئا وجبت له النار. Hinang hikaruwa. Kiyajagahan kaw, kikita' kaw, kiyaingatan kaw sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. Way makatapuk ha taas sin langit, way makatapuk ha babaw sin gumi, way makatapuk, way makasipuk ha unu-unu katan pakaradjaan. Kiyaingatan sin Mahasuchi Mahatinggi. Na, hisiyu sin manusiya', nagsirik siya, nagsakutu siya pa Tuhan, wala' siya nakatawbat, iyabutan siya sin pagsirik niya ha waktu kamatay kaniya, in tau yan. Harap niya pa api narka' jahannam. In tau yan, laung sin maas-maas, ha katu' manigabluan siya pa api narka' jahannam. والعياذ بالله. Hikatu hinang. عمل ب700 ضعف. Hinang lipatun sin Allahu Ta'ala maka 700 lipatun. Misalan niya, ومن أنفق ماله في سبيل الله ضُعِفَتْ لَهُ إِلَى سَبْعِمِائَةِ ضِعْفٍ. Hisiyu sin tau piyagnapakan niya in alta' niya ha tiranan kabayaan sin Allahu Ta'ala, bukun ha atulan kabayaan niya, sagawa' in iyagad niya atulan sin biyayta' sin Tuhan pa nabi niya, biyayta' sin nabi niya kaniya, الدِّرْهَمُ وَالدِّينَارُ بِسَبْعِمِائَةِ ضِعْفٍ. In 1 dirham atawa 1 dinar, lipatun sin Allahu Ta'ala in karayawan niya maka-700 malipat. Makakuyag, manga anak apu'. Dayn ha sabab yan, ayaw natu' lupasun in waktu sin dum iban sin adlaw ha bulan Ramadan ini. Ayaw kitaniyu umabsin ha hinang marayaw. Absinan natu' na in hinang mangi'. Sa' ayaw sadja kitaniyu umabsin ha hinang marayaw sin dum iban sin adlaw. Karna' manga anak apu', bang natu' yadtu nahinang in bihadtu, sarta' nabiyaksa kitaniyu sin hangkabulan atawa 29 adlaw iban 29 dum. Ampa bunnal yadtu ha lawm sin jantung natu', yadtu in yakin, yadtu in pag-ikhlas, yadtu in tutug. Pag-ubus sin Ramadan, amura yadtu in mahinang natu', di' na kitaniyu mag-attend ha hinang mangi', sa' complete in attendance taniyu ha hinang marayaw. Na, tiyu'-tiyu' da in waktu natu', bihaun biya' dagbus timunga' na kitaniyu. Puspusun natu' in tibut natu' mag-attend ha hinang marayaw kabayaan sin Tuhan. Bang natu' hinang in bihan dagbus, amu yan in maana sin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hambuuk da in iyagad sin dunya ini. Wayruun minum, misan nakatatapuk. Wayruun kumaun, misan nakatatapuk. Wayruun himinang sin haram, misan nakatatapuk. Mayta'? Yaun kaniya in la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, in duwa napi iban sin isbat. Amu yan, manga anak apu'. Na, bang yadtu nahinang natu' ha bihadtu dagbus, simud siya pa pagtaat sabunnal, simud siya pa pag-ibadat sabunnal, simud siya pa hinang marayaw sabunnal, hiyanughara kātu' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in kuyag niya, in rahmat niya, in barakat niya, in kaampunan niya. Mayta' yadtu? Naparagbus taniyu in attendance sin atay taniyu, in attendance sin akkal taniyu, in attendance sin pitu anggawta' baran taniyu, wala' siya nakaabsin dayn ha kabayaan sin Allahu Ta'ala, sin dum iban sin adlaw, yaun siya nagtataat, yaun siya nag-iibadat pa kabayaan sin Mahasuchi, Mahatinggi, Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu, manga anak apu'. Sumunud, ikaupat, ikalima. عمل لا يعلم ثواب عامله إلا الله. Hinang ha hadarat sin Allahu Ta'ala. Bang niya nahinang, wala' na piyaingat kaniya sin Tuhan in hitungbas kaniya. Unu yan, tuwan? الصيام في رمضان. Amuna in pagpuasa ha bulan Ramadan. Mayta' yadtu? Sabda sin Junjungan alayhi salatu wassalam, الصوم لي. In puasa yan, sabda sin Junjungan alayhi salatu wassalam, parman sin Tuhan, in puasa yan kāku'. Atura yan, manga anak apu'. Dayn ha sabab yan, parayawun natu' tuud in pagtaat natu', parayawun natu' tuud in pag-ibadat natu', in dayaw sin pagtaat iban pag-ibadat, hitangkis kaw sin Tuhan dayn ha hinang kakupur. Di' makupur in pangatud mu. Di' makupur in pangdungug mu. Di' da makupur sambil uyum mu. Di' da makupur sambil panamung mu. Uy, bang biya' tu sambil panamung, awn panamung kupur. Oo. Di' da misan makupur in taumpa' mu. Di' da misan makupur in sasakatan mu. Mayta', kimugdan in pagtaat mu, kimugdan in pag-ibadat mu. Apabila kimugdan in pagtaat mu, in pag-ibadat mu, complete in attendance mu ha kabayaan sin Tuhan mu, anugharaan kaw sin Allahu Ta'ala pagsukur sadja kaniya. Di' da kaw magsukur pa baran mu, di' da kaw magsukur pa pagkahi mu, di' da kaw magsukur pa kiyananaman mu, sa' in muna-muna magsukur kaw pa Tuhan mu, sabab karna' apabila in manusiya' di' maingat magsukur pa Tuhan, di' da siya maingat magsukur pa pagkahi niya. Bang in pagkahi niya di' maingat da magsukur pa tau, di' da siya isab maingat magsukur pa Tuhan. In puunan sin pagsusukuran Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Turan niyu manga anak apu'. Dayn ha sabab yan, ayaw kitaniyu datungan lisu. Mag-aasubu in tau. Bang sawpama di' mag-asubu in tau, asubuha in baran mu. Bang mu di' kaansilan in pangasubu mu, iban di' kaw maingat mangasubu, di' kaw maingat umansir, yari in pangasubu, yari in jawab. Mangasubu in tau, mayta' laung niya, in bayta' sin Tuhan pa Nabi, in puasa pa Tuhan. الصوم لي. Na mayta' in dugaing? إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله. In katan yan pa Tuhan da. In paghadji mu lillah ra, in pagsambahayang mu lillah ra, in pagkurban mu pa Tuhan da. In pagpuasa mu pa Tuhan da. Sa' nakabidda' in pagpuasa. Piyabidda' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in pagpuasa. Mayta'? Sarayaw-rayaw pangaddatan pa Tuhan in tau nagpupuasa. In pangaddatan hindu' sin Nabi pa manusiya' ha Makkah sambil nakari na kātu'niyu. Dura iban sin kapaghindu' sin pag-iman iban panawhid. Dayn ha sabab yan, natatapil in pag-iman iban sin dayaw pangaddatan. Apabila in tau yaun taga iman, marayaw in addat niya. Di ha bulan ini, hangkan biyaytaan kitaniyu in puasa yan pa Tuhan, nakabidda' siya. Nakabidda' siya dayn ha katan ibadat. Sabab yaun nagmanyatakan, yaun simariat in lapal niya, لا إله إلا الله محمد رسول الله, complete. Ha bukun bulan Ramadan, wala' na complete, incomplete. Surayan, manga anak apu'. Na, bang dimayaw in pagtaat niya, bang pag-ibadat niya, iyagad niya in kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, di' siya magkupur, magsukur sadja siya pa Allahu Ta'ala. Di' siya magmaksiyat pa Tuhan, mag-ibadat sadja siya pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab bang yan, bang sila kiyanugharaan sin biya' ini dagbus, dum puasa ra sila, adlaw puasa ra sila. Dayn ha sabab yan, in manga sila magpamung, laung na ubus na kita miyuka, Huun, ubus na kaw miyuka'. Sa' in katan haram-haram da. Bukun pag-ubus mu miyuka', in haram nahinang na halal. In haram, haram da. Na ha masa natu' ini, laung niya na, ubus na aku miyuka'. In umatud pa mangi', umatud na, in dumungug pa mangi', dumungug na, in michara pa mangi', dumungug na. Puasa ra kaw tuwan. Dayn ha sabab yan, in tau nagtaat pa Allahu Ta'ala iban nag-ibadat, ha salakan kabayaan sin Tuhan, lazzatul ibadah. Kananaman niya in lanab, in sarap, sin magtag-ipun pa Allahu Ta'ala. Dayn ha sabab yan, di' siya hapdiun, di' siya awhawun, di' siya karuun, di' siya lammahan. Mayta' yadtu? Biyugtu' niya in pagsugpatan pa hapdi', biyugtu' niya in pagsugpatan pa uhaw, biyugtu' niya in pagsugpatan pa karu', biyugtu' niya in pagsugpatan pa mangi', pa marayaw katan-katan. Dayn ha sabab yadtu, di' siya karuun, di' siya hapdiun, di' siya uhawun, sabab bugtu' na in pagsugpatan niya madtu pa nasabbut yadtu. Amu yan, manga anak apu'. Mayta' siya imisug bihan? Naisug pa karayaw tau yan. Sabab in gapi' niya, Allahu Ta'ala, in bayta' kaniya, in puasa yan bukun kaymu, kāku', الصوم لي وأنا أجزي به. Pamatta na in kabtangan niya. Dayn ha sabab yan, kiyasarapan siya sin pag-ibadat ha lawm Ramadan. Kiyasarapan siya sin pagtaat ha bulan Ramadan. Kiyasarapan siya sin paghinang marayaw ha bulan Ramadan. Atura yan, manga anak apu'. سئل. Awn nangasubu pa hambuuk usug gagandilan. Hisiyu in usug yan? Sufyan ibn Uyaynah. Naasubu siya sin hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amu in hadis qudsi. كل عمل ابن آدم له. In katan hinang sin anak apu' Adam kaniya. إلا الصوم, amura in pagpuasa, فإنه لي وأنا أجزي به. Amura in puasa. Mayta' yadtu tuwan, tayngugi. Apabila maabut na in adlaw kiyamat, فقال إذا كان يوم القيامة يحاسب الله عز وجل عبده. Apabila dumatung na in adlaw kiyamat, dumatung na in paghisab. Auditun na in manusiya' sin lugay niya di ha dunya. Pangasubuhan na in manusiya' sin pangasubu dayn ha Tuhan, biya' bayta' na asal di', sa' di' ansilan sin tau in pangasubu. ويؤدي ما عليه من مظالم. Dayn ha manga pakaradjaan, malaggu' hipangasubu kaniya amuna in pag-anyaya. الظلم ظلمات إلى يوم القيامة. In paglaug, in pag-anyaya, sambil pa adlaw kiyamat. Miyatay na in tau manglalaug, yari na kabibin in panglaug niya, diyara niya pa in panglaug niya, awn pa kiyabibin. Adlaw susungun, bang awn na-audit kaniya, ini pamayad niya ibadat niya. Pamayad niya in sambahayang niya, hipamayad niya in jakat niya, in paghadji niya, in katan ta. Pag'ubus mataud pa bayaran niya, mataud pa utang niya, taga utang siya pa Tuhan, taga utang siya pa pagkahi niya, mataud pa in bayaran niya. Sumagawa', suwerte siya. Timappa siya sin karayawan. Mayta'? Timatagad in puasa niya. Bang maubus na in yadtu hipamayad, naubus na piyamayad in jakat niya, naubus na piyamayad in sambahayang niya, naubus na piyamayad in hinang niya pa marayaw. Timatagad in puasa. Na laung niya, aku na in mamayad. Na bang aku na, dayn na ha Tuhan, Tuhan na in magdesisyon. Dayn ha sabab yan, manga anak apu', ayaw natu' puha-puhaun. In dum sin Ramadan, in adlaw sin Ramadan, ayaw kitaniyu umabsin ha waktu, ayaw kitaniyu umabsin ha lugal, ayaw kitaniyu umabsin dayn ha biyayta' tiyugila' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in yan, dirihilan kātu'niyu sin Allahu Ta'ala. Adakala di' natu' naabutan ha adlaw sumunu' ha tahun 2000 iban 2002. Amu yadtu manga anak apu'. حتى لا يبقى إلا الصوم. Way na nakapin, timagad, tiyatagaran siya sin puasa niya. Mayta' yadtu siya tiyatagaran? Sabab muna-muna in pagpuasa niya nahinang addat marayaw pa Tuhan. Balikan natu', nakauna in iman, nakauna in iman, iban sin pangaddatan, hindu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha tau Makkah, iban ha tau Madinah, iban simaplag mari kātu'niyu. Haulihan na nawajib hindu' in pagsambahayang, in pagpuasa, in pagjakat. Subay dimayaw na in pag-iman, iban dimayaw na in pangaddatan. Ampa sila diyaak nagsambahayang, ampa sila diyaak nagpuasa, ampa sila diyaak naghajji. Na, unu yan manga tuwan, na biya' ini in hantang niya. Rasul sallallahu alayhi wasallam, kiyulal sin Tuhan. Dayn ha manga gulalan-gulalan sin Tuhan kaniya, وإنك لعلى خلق عظيم. Ikaw na yan in tubus sin lakujangang marayaw. Sin pangaddatan marayaw. Hisiyu? Hi Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yadtu in siya. Ampa niya kitaniyu biyulansangan. أقربكم وأحسنكم أقربكم مجلسا يوم القيامة. In masuuk kaniyu ha adlaw susungun pa Tuhan. أحسنكم خلقا. Amuna in manga tau marayaw pangaddatan. Dayn ha sabab yan, in bulan Ramadan ini, dimayaw in pagtaat, dimayaw in pag-ibadat, dimayaw in hinang marayaw, in tapil niya yaun in pangaddatan marayaw. أقربكم مجلسا. Kamu in very close pa Tuhan niyu. Very close kamu pa Nabi niyu. Sasuuk-suuk kamu pa Tuhan niyu. Sasuuk-suuk kamu pa Nabi niyu. In hati niya, kalasahan kamu sin Tuhan niyu. Kalasahan kamu sin Nabi niyu. Timbangun in katan ibadat. Dayng ha manga hinang titimbangun mabugat in karayawan niya. Amuna in pangaddatan. أثقل في ميزان العبد يوم القيامة أحسنهم خلقا. Amuna in sarayaw-rayaw pangaddatan. History sin nakauna. History sin sahabat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Kiyapamarintahan nila nag-anak apu' in Spain, amu in Andalus. Unu in piyamarinta nila? In kapital nila pag-iman iban pangaddatan. Nakapagtaat sila marayaw, nakapag-ibadat sila marayaw, kiyapamarinta nila in kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kimangi' man in pangaddatan nila. Way na misan hambuuk barangay in Andalus. Kitaa niyu yan in masjid, bibig salingkat-lingkat masjid. Malayngkan ha masa yadtu na-design nila bukun ha masa ini. Unu in sabab yaun mayta' nakawa' dayn kanila, sin giyatusan tahun napamarinta sila? Naig in kuyag sin Tuhan kanila. Naig in rahmat sin Tuhan kanila. Naig in kaampunan sin Allahu Ta'ala kanila. Mayta'? Nagmaksiyat sila pa Allahu Ta'ala, limamma in pag-iman nila, paglamma sin pag-iman nila, limamma in pangaddatan nila. In bulan ini, bang natu' naparayaw, hipagpakusug sin iman, iban hipagpakusug sin pangaddatan, hindu' sin Allahu Ta'ala, pa Nabi niya, iban kiyahindu' na sin junjungan taniyu alayhi salatu wassalam, bang natu' wala' na kiyatumtuman ha dugaing bulan, tumtumun natu' in pagpuasa natu' ini, pagparayaw sin pangaddatan pa Tuhan, iban pagkahi natu'. Turan niyu manga anak apu'. Magtangis in manga Arab. Pilang gatus katahun in piyamarintahan nila. Nari katu' ini in Pilipinas ini. Kaapuan natu' nakapamarinta. Sagawa' nagsungkang-mangking man sila. Bukun na sila tibuuk. Limamma in pagsugpatan nila pa Tuhan. Kimangi' in pakaradjaan nila ha antara' nila iban sin Tuhan nila, iban sin pagkahi nila. Na aturan niyu. Nanamun natu'. In kasangsaan nila nakauna liyuppas taniyu. Ha sabab sin piyalamma taniyu in pag-iman taniyu, iban sin pangaddatan taniyu. Ha jaman natu' ini, malasa pa in hambuuk usug ha tunang niya dayn sin ina' niya iban ama' niya. Malasa pa in hambuuk hansam ha bagay niya dayn kan ina' niya kay ama' niya. Dayn ha sabab yan, in Ali radiyallahu anhu, awn kabtangan niya mahaba'. Dayn ha hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang nila ini mahinang ini, حل بها البلاء. Dagpakan sila sin bala'. Dagpakan sila sin kasusahan. Dagpakan sila sin pitna. Unu yan? Apabila maig na in pangaddatan kabayaan sin Tuhan, pangaddatan sin anak pa maas, pangaddatan sin maas pa anak, pangaddatan sin nakura' pa raayat, pangaddatan sin raayat pa nakura'. Unu yan? عق والده وبر صديقه. Simulang na sin kabayaan sin Tuhan pa maas niya. Sa' marayaw na kasuddahan ha bagay niya. In bagay niya, bang mag-ring in cellphone, bang nangintaw di' na talusun in pangintaw niya. In ina' niya, in ama' niya, nagtatagtag sadja laung niya maas-maas ini. Tainghugi tuwan in pabayta' sin Tuhan kātu'niyu tungud pa duwa maas. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Naraak in Nabi iban sin kitaniyu magtag-ipun pa Allahu Ta'ala. Puas sin yadtu, naraak da kitaniyu magtag-ipun pa duwa maas natu', daakan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na di' sa yadtu kabayaan sin tau in bihadtu dagbus. Sa' mayta' niya nahinang. Maaddat pa siya ha tunang niya, maaddat pa siya ha bagay niya, dayng sin ha lawm bay niya, dayng sin kampung niya, dayng sin unud ugat niya, mayta' niya yadtu nahinang. Pasalan, siyasat siya sin saytan jin, siyasat siya sin saytan manusiya', siyasat siya sin lingkat sin dunya, piyamarintahan siya sin napsu niya, piyamarintahan siya sin sahwat niya. Ha bulan ini, katumtuman natu' na. Miyagad na kitaniyu ha pamarinta sin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, napi iban sin isbat, di' na kumaun, di' na minum, misan nakatatapuk, misan way nakakita' kaniya, tiyantu niya kikita' siya sin Allahu Ta'ala. Manga anak apu' namu'. Tiyu'-tiyu' da kuman in waktu. Sa' misan tiyu'-tiyu' magdarayaw. Dayn ha sabab yan in manga sahabat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Kiyananaman nila mayan in dayaw sin bulan Ramadan, sin dum iban sin adlaw, bat mahikakusug sin koneksyon tudju pa Tuhan. Nakaangan-angan na sila. Bang makajari in katan bulan-bulan Ramadan na. Amu yadtu in naangan-angan nila. Sabab kiyasarapan sila sin ibadat sin dum, iban sin ibadat sin adlaw. Kimusug in pag-iman. Kimusug in pangaddatan kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na, apabila naig in pangaddatan, naig dayn ha pag-iman, فساد الدنيا وفساد الآخرة. Kumangi' na in pagdunya niya, kumangi' na in pag-akhirat niya, mayta'? Awn ha Madina, manga tau nakakadtu pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ya Rasulullah, miyari kami kaymu. Mabugat hibungat namu'. Sa' di' manjari subay namu' da hibayta' kaymu. Mayta' yadtu subay da hibayta', sabab siya in mangihindu'. Supaya kaingatan, unu in advantage, unu in disadvantage. Ya Rasulullah, in pangdaig namu' yaun, masub mag-ibadat. Sub magsambahayang, maghajji, mag-umrah, pahinang marayaw, katagihan niya. Sa' amu hadja Rasulullah, in kami pangdaig niya, يؤذينا. Piyasasakit niya in pangatayan namu'. Hati niya ha jumlahan mangi' addat niya, pa manga pangdaig niya, pa manga pagkahi niya. Atura tuwan, unu in jawab sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kanila? إن لم يتب ومات في هذه الحالة. In manga tau yan, bang nila di' pagtawbatan. In bihadtu dagbus, miyatay sila ha kahalan bihadtu dagbus, makapanalka' sila. Unu hadja in kulang? Pangaddatan, manga tuwan. Sabab bang kimangi' na in pangaddatan, magad in pag-iman kumangi'. Bat bang masi makusug da in manga anak apu' sin sahabat, amuin namarinta ha Spain, ha Andalus, sambil pa bihaun kanila in pamarinta, kanila in masjid, kanila in katan-katan. Sa' ha sabab sin limamma in pag-iman nila, limamma in pangaddatan hindu' kanila sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, dura in paghindu' sin pag-iman, iban sin panawhid, iban sin pagparayaw pangaddatan. Limamma man in duwa yadtu, aturan niyu, way na. Way na magsabbut kitaniyu. Sambil kātu'niyu di' natu' na sabbutun. Sambil kanila di' natu' na sabbutun. Sin subay yadtu sabbutun. Sabab bang yadtu di' sabbutun, nalawa' na kitaniyu dayn ha marayaw. Turayan, manga anak apu'. Sagawa'. Na'iyatullah. Ayaw kitaniyu lumayu' dayn ha tatabangan sin Allahu Ta'ala. Amuin magtabang na kitaniyu magkahi. Sa' wala' duun in kabayaan sin Allahu Ta'ala, mabuggul sadja kitaniyu, mahusa' sadja kitaniyu magtabang, wala' da duun in kabayaan sin Allahu Ta'ala, di' natu' da mapajatu in kabayaan sin Tuhan duun kātu'niyu, in mapajatu natu' da kabayaan sin kitaniyu pakaniya-pakaniya, personal interest, sa' wala' duun in kabayaan sin Tuhan. Na, dayn ha sabab yadtu, manga anak apu'. In bulan Ramadan ini, balikan natu', subay complete in attendance natu', ha dum iban sin adlaw. Allah Subhanahu wa Ta'ala biyayta' niya kakuyagan niya. إن الذين آمنوا. Sabunnal-bunnal tuud in manga sila. آمنوا وعملوا الصالحات. Iban sin sila iyammalan nila in ammalan kabayaan sin Tuhan. Wala' nila liyamukan, wala' nila niyamuran sin ammal kabayaan nila. أولئك هم خير البرية. Sila in the best manusiya'. Sila in sarayaw-rayaw manusiya' di ha dunya tudju pa Tuhan. Rijikun natu' na in sarayaw-rayaw manusiya' pa pagkahi. Misan pa biya' diin in dayaw sin badju' mu, in lingkat sin pamaran mu, di' da kaw tungbasan sin tau, di' da kaw dihilan pahala'. Gam mayan ikaw pengku, kari kita laung niya, biya' malingkat in pakayan mu yan. Sumagawa' tuwan, duun kitaniyu ha bayta' sin Tuhan, خير البرية, sarayaw-rayaw piyapanjari, sarayaw-rayaw manusiya', wala' niya liyarak in atulan sin kabayaan sin Tuhan di ha babaw sin gumi. Amuna in manga sila آمنوا وعملوا الصالحات, wala' nabutas, wala' nakat, wala' naabsin in parsugpatan sin pitu anggawta' baran nila, sin atay nila pa Allahu Ta'ala, labi awla na ha bulan ini. Na, unu in biyayta' sin Tuhan kanila? رضي الله عنهم ورضوا عنه. Makuyag in Allahu Ta'ala kanila. Na, ha bulan ini, madawhat taniyu in kuyag sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bang complete in attendance natu' ha hinang iban waktu kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sin dum iban sin adlaw, in katan kabayaan sin Tuhan, najukup taniyu, magrida katu' in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, tukbalan kitaniyu sin rida niya, tukbalan kitaniyu sin ulung niya, tukbalan kitaniyu sin kaampunan niya, tukbalan kitaniyu sin barakat niya, hari hikarihil sin hisiyu-siyu tau manusiya'. Tunggal da in Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na, yadtu manga anak apu'. Na, miyabut na in waktu natu'. Ayaw natu' yadtu lupasun in manga nasabbut yadtu, sabab karna' dayday da kuman manaykud na isab unu. Na in siyabbut, رضي الله عنهم ورضوا عنه. ذلك لمن خشي ربه. In sabab niya hangkan na bihadtu. Makuyag in nagdaak, makuyag da in diyaak, labi in kuyag sin manusiya' pa Allahu Ta'ala sa' time babawan da sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in Tuhan di' magkagunahan kātu'niyu karayawan, makuyag kitaniyu iban di', hinangun natu' iban di', di' da mahalin in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, siya da in Tuhan, siya da in nagpapanjari sin langit iban sin lupa', sa' kitaniyu manga anak apu', kitaniyu in magkagunahan sin kuyag, iban rahmat, iban kaampunan, iban barakat, bang natu' wala' na nadawhat ha bulan dugaing, yari, iyanughara kātu'niyu sin Allahu Ta'ala, ayaw kitaniyu maglisu'-lisu', ayaw kitaniyu maglamma-lamma, parman sin Allahu Ta'ala, ولا تهنوا ولا تحزنوا، ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Ayaw kamu maglamma-lamma. Ayaw kamu maghanggaw-hanggaw. Ayaw kamu magbuga'-buga'. Hawnu-hawnu pakaradjaan daakan kaniyu sin Allahu Ta'ala, tumtumun natu' siya in mananabang, wayruun tau mananabang, bang bukun tatabangan dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na mura-murahan, manga anak apu', uuhun natu' in atay natu', pataallukun natu' pa kabayaan sin Tuhan. Damikkiyan uuhun natu' in atay natu', hawiran natu', ayaw natu' paguwaun dayn ha kabayaan sin Allahu Ta'ala, awla-awla na, yari kitaniyu ha bulan, amuin biyulansangan kitaniyu sin Allahu Ta'ala, labay dayn ha dila' sin junjungan taniyu alayhis salatu wassalam, kiyapaganggawtaan niya in manga bulansang nasabbut, damikkiyan kiyapaganggawtaan sin manga sahabat niya, damikkiyan kitaniyu in ha ulihan, awrulun taniyu in manga pamulansang yadtu, supaya madawhat taniyu in karayawan dunya, iban karayawan adlaw akhirat. نسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد، وأن يجعلنا هداة مهتدين، وأن يجعلنا من الفائزين، وأن يجعلنا من المقبولين في الدنيا والآخرة. اللهم يا رحمن يا رحيم ارحمنا فإنك أنت خير الراحمين. اللهم يا رزاق ارزقنا فإنك أنت خير الرازقين. وصلى الله على خير خلقك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.